vave ou lima ia faia. Ai la mo. Kau foi buke le papa e lu. Ai fa piki me fai. Ia la ia ma o ko la uma la ma ma ko le tua. Na le fa malu atu. A ko se ko fa se sila la u yo ko kamau. Ka ko ka na le fa fa ko ka kele. Ia ko mo mai ko na sa la ko se kawa. A o ia sua ko nei, wala ko sa la ma le ku le aiga. Ia mākou ke faamalulu atu. Ko ngai le o vaega ia ke lua fia silasila i ai. Ioe. Ia, a o le faaaloalo ia e le mafai ona tuatua i lalo le agaga faafetai i lenei aso, ia tau na fai tau age ai, tau aga maku ia alo le atu e. Pei o le tala e fai i le Maota i Fili ma Puletua, o le a se mea o le a faaaloalo atu ai, ia tau na fai tau age i le aso o le tuafafine po o le tinā o le aiga. Pe lea, ia alo mai lau afioga Pakele, Pakele Sagele, Tuilaepa, ia o lau afioga o le ma le Matagaluega po o le tatou vitali atu, ia o le a taumafai atu se faaaloaloga e tauala i lau afioga. Mai le 300 Teotusi, tutu Teotusi. Ia alu le faatamali, toatele, toatele 500. Mai, mai. Pele mo le fa, ia. Ia, ua ka makamaka foi i le tele o tatou mea e fai. I mea o le palapala malo ma tulaga, ia, o le isi lea mea ua tele ai le gasegase. Ioe. Tele ai le mea o le faamai i lenei vaitaimi. Ona manatu lea, o la ua matou auala atu i le seleni o le faatamalii lea e tauala atu i lau Afioga Pakele. Ia, ou fitai atu i le koga lea, le magiki a tamalii po o le measina a le atunuu. Aumai le tofa tele a tatou, tuu mea la le paola se i mulimuli. Ia, o le ufitai lea o le faatamalii e tauala atu i lau Afioga. Aumai le tofa. Faatele o le tofa lea i lau Afioga. Sao, sao falalelei, tai le faaaloalo, auauna le Atua. Ia, momoli atu le tofa a lau Afioga i le teutusi lea o le molimoli tupe. Ia, ave a pake. Ia, pela le faaaloalo mai le Paolo. Ia, i le taeao ua sola, ia o lea sa sii faaaloalo mai foi ia Paolo foi ma gafa e malu ai lenei foi aiga. Ia o lea la sa faaaloalo mai le faaaloaloga lea e tauala i lau Afioga Pakele. Tai paia maualuga i Paolo. Oia, faatali aua le topetopea. Ia, e lua Paolo na toai mai nei i le taeao. O le a i ai uma le faaaloaloga la, o le faaaloaloga la a le isi Paolo, e i ai le teutusi lea. Ia, e i ai ma le teutusi lea. Tai le faaaloalo, tai le agalelei. E tuumuli atu le Paolo na, ae fotu ai mai foi le isi Paolo. O mai foi, toe fai foi le mea faapena, e i ai foi la le isi tofa lea. Ia, ua moni ai le upu foi lea, o aso nei ua tafia pakele ai lava. Ioe. Tele teutusi. Ia, e i ai foi ma le teutusi lea. Mai ia pakele penikiki, aga tu atu se 300 upu. 200, pera fa. Ia mai pakele penikiki. Penikiko. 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 Fai fai mali, o le a se mea. Ia. O lea. Ia, whakala ia. O le whaakofalainga a le tatou tama Kinali, o lea ou te manatua lelei lava. Lea ua ou toe faamanatua i le aso lenei. E le lua fasasi le taitai o le sauniga. Ioe. Ia lea lava ua mulimulitai lava i le mea foi sa i ai le faatofalaiga a le tatou tama, ona manatu lea lau Afioga Patele Penitito, ia o le faatamalii lea e tauala atu i lau Afioga, avatu le teutusi lea. Ia, o le tofa lea i lau Afioga, ave le tofa Patele. Ave le tofa Patele. Momoli atu le tofa i lau Afioga Patele i le $1000. Ai la ma, a, ai se faaaloaloga a Patele. A i ai la le mea malie Patele, i aiga ia na faaaloalo mai, ua na o Patele matua na aumai le, a, ua talofa i lau Afioga, ia ua leai se mea e mafai pau lava o le mea na, a, ia faamalulu i lau Afioga, o ai e se le 2000 foi lea Moses. Ia mai le tofa. Ia, o le faigata lea o le taimi lenei. Ia, o a lava mea e tulai i Malaeola ma Gafoaga, ia e faigata ona o lea ua afio le tama o le puleaga i inei i tofa mamao, tau o se mea e faitau ane ai. Ia, le tofa i le tatou tama o le puleaga. Ia, se i tala le toga, tala, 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 tala. Ia, momoli atu le tofa i le tama o le puleaga i le teutusi lea e fai si mafiafia o le teutusi. O ai le isi? O ai le isi? Ia, aumai, ia, Isaia, a? Aumai Isaia. Fai le tofa Isaia. Ia, e manino aso faapenei. Ia, o tatou o le kako. Ia aua foi ne i tilofia pe matau mai le la itu o le vai, ai ua faapito ia le tatou Ekalesia. Ona manatu lea se i tau fai atu lava si vaega lea, ta foi le susuga i le faafeagaiga i le la Musa i le la itu o le Ekalesia. Ia ona tatou toe foi mai ai, ae alu atu lava ua uma i, ia ua uma ai foi i ma le tatou, ia o le tofa lea le susuga ia Isaia. Ia, ia, le Isaia, ia, avatu ma le teutusi lea EFKS. Ia, mai. Ia. Ia, o lea sa i ai le faaaloalo mai a le Paolo i le la foi itu o le Ekalesia i le la Musa. Mai. Ia, e i ai le tofa lea. Ia, e i ai foi ma le teutusi lea. Ia mai le tofa Faleima. Faleima. E faaaloalo Faleima mo le Paolo. Ia, a, o le la. O Isaia le la. A o Faleima. Taku pe na mau mai sana faaoga i le Paolo. O ia, mai la le tofa Isaia. A, Faleima. Ia, Faleima o le tofa lea i lau Afioga i le Iakogo. Tala, tala le. Faleima. A, Faleima. Oi, le o tatou lea. Ia, o le faaaloalo lea a Aana i lau Afioga i le Tiakono. Ia, o le $1000 lena. Ia, momoli atu i le seleni lea. Ia, ia, e lua faaaloalo. E lua. E lua faaaloalo. Ia, aumai lana teutusi. Aumai lana. Faleima o le gafea foi lau susuga i le faafeagaiga po o lau Afioga i le Tiakono i le faaaloalo mai a le Paolo. O le kegi o le Paolo na sau ma le ie, ia ma la e alofa tele mai lava ia te oe. E i ai la ma teutusi e 5, lea ou te ua atua, na aumai uma ai lava i le kegi lea. A le faaaloalo i lau Afioga i le, a? Ia, e foi atu le kegi ae toe sau foi le faafafine ma le isi lava koga lea, o le aiga o le Paolo. Fia ia Sefo, 5. Ia toe toese e tasi na le faaoga. Ia mai le tofa Sefo. Le tofa Sefo. Ia. Sefo, ia, o le faaaloaloga lea e tauala atu i lau Afioga i le Tiakono. Ia, avatu ma le teutusi la Sefo. Oi, e faamuamua i fesoasoani. O ai le suafa o si fesoasoani? Tai 500, tai 500. Ia, susuga ia Sekefago, le susuga i le fesoasoani, ia, alo mai o le faaaloaloga lea i lau susuga i le fesoasoani. Ma le koga, ma lana tofaga. Kala, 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 kala. Ia, o ia Sekefago, ia ma le faaaloaloga na ua auala atu i totonu o le teutusi. Ia, afioga i le Tiakono le Siasiosi, ia, alo mai o le fale lau afioga i le Tiakono. Ia, kala. Ia, o le fale a le afioga i le Tiakono, ia ma le teutusi. Fai le faaaloalo, fai le teu, fai le agalelei. Le aso fitu lea. Ia, fai le tofa le aso fitu auala i koe ngā. Ia, ai foi ia sala lea. Ia, le Ekalesia aso fitu, ia foi ia sala, avatu ma teutusi ngā e lua. Ia, mai le ia le Ekalesia i luga o le assembly. Ia, mai, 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 mai teutusi, mai teutusi le assembly. A ua i ai le faalogo ia tatou. O se Faasela. Ia ave le ngā foi ia. O fea le faletua o le faafeagaiga lea ko. Mai Malesi. Ia. Ia, o le faaaloaloga lea a le Paolo na aumai le Ekalesia lea foi, o agai pei lava o le Paolo lea na agai mai pei lava e lolotu i le Ekalesia lea. Ia la i ai ia, ave, ave o. Ia, alu atu ma teutusi ia i o ia atu, le la. Ua uma. Alo mai a tātou Ekalesia. O ia mamoga, o ia, le faiga auala i tuaiga. E, ia, tuala. Ua uma le au whailo. Oi, e kua e ia kaposa, e se 500. Ia, se i taumafai atu se teutusi mo afioga i tamaitai sa. Ia, teutusi le fai se latou faatau i le Kerisimasi. Ave o ia Falaima la e tele na ou vaai o gatai i le lotoa, ma e talosaga foi i lau afioga e le tatau ona e toe afio i totonu o le lotoa o tamaitai sa. Ua uma a. Ia, na manatu lea, e le mafai ona tuua faatasia mea a le lagi ma le lalolagi. Ia, e ava foi ma alofa atu ua i ai le manatu. Ia, faamalu o le a sa outou silafaga le taupau o se mea ua aao i ai ma taumafai ai lenei itu o le aiga. Lau Afioga Pakele ma Pakele, a i ai le agaga o le a tala a o mafaafio, ia, ae se i alo atu aua le afio mai foi o Suafa e faapea foi ia tulaga faalupe o le tatou nuu aua le alaalatai mai foi o la ua tulafale nei, ona e alofa atu ona o le louloua le tau. Te matou agaga faafetai manatu o lele ua ula ua ula, kiki foi ua kiki. Ia, le aso aua lau faaaloaloga maualuga, ia ua faakaluga ua faakalalo. Ia, faapea lea, ia, faafetai le agalelei, lo outou maau ma lo outou milimisia, ia, silafaga aki lo tatou alii, tau atu i, ia, auala faafaigofie, ia, aua, ia, lau faaaloalo maualuga i le aso. Faapea lea, ia, le lelei o te akalii e usitai, ia, faamanuia e te oe se akalii, ia. Taulealea ma le matai le lauga. Ia e fua lava le faaifoga i le leaga o le lauga. Ia o le faaifoga lea o le lauga. Ia tatou faapena ona fai Pakele. Hai. Manuia paia tina o le Atua ia tausia i matou tagata agasala. i ona po nei ma le ituaso o le matou oti. Amene. Ua matou ai nei au faamanuiaga, manuia i matou uma lava, ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia, fafo. Ia, ua lelei, talaau, ia, faafetai, ai lava e. Ia, paia e le ulu afioga Tuala ma Sala. Ia, mea lava e le mafai ona tuua, o le mitamita fai ae o le taofi i le tala mai o aao ma le faafio mai, ia, ua auau tetele ai foi ma tumaualuga le aso. Ui lava ina faapea o le se tasi foi o tina o le aiga, e mamalu lava ma maualuga mea uma i lo oulua afifio mai ma le tauee mai. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai, ia faafetai. Ua lagona foi le agaga fiafia o suafa nei ma le aiga, a lua le tauee i se faigamea, ia ona le atoa lea o le tausiga a Tiavaka ma Vaifale aua le tulaga o aso faapenei. O le mea la lea e momoli le agaga faafetai tele. Le afifio mai o lua suafa, ia ua tumatila ai foi le aso o le faamoemoe aua foi le tuafafine po o le tina foi ia Aga o le sa feagai ma le afioga i le Soomalo. Ia ona ou faapea lea, ia, e leai e le o se mea e toe tau avatua i luma o lau lua afioga, e le o se tuumalo po o se usuia o le fono. O le a se meaalofa o le a faameaalofa atu ai aua le aso Aga, ia tau ina faitau ai lo oulua afifio mai ma le tala mai o aao. Ona faapea lea, Tuala Vaivai, ia ana o lea ia pei o lau afioga lea e tusi matua i lenei aso. Ioe. Ia, mea lea, ia o le agai lau afioga i le Saoalii, ia faasolo. Ia, Sala Elisala, ia o le alologa lena i lau afioga i le Saoalii, ia Fuala Paulo. Ia, faafuasolo ia Sala le Laetuala, ia Sala Ilo. Ia, avatu ia Lesi Tuala. Avatu ia Lesi Tuala, Alfaina. Ia, o se meaalofa Tuala ma Sala ma lenei itu o le aiga, ia, aua le afifio mai lau lua afioga ua maualuga ai foi le faamoemoe o lenei aso. Ia, ave ia, ia, fai 200 uma tua. Ia. Ia, o le isi suafa la e afio mai luma. Faamotu mai luma. O le isi suafa la. Ia. Ia, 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 ia. Ia, ia, ia. Ia. Ua ia ia Sala ma Sala la i luma. Ia, Tuala. Ia, ia, Sala sai. Ia, ia. Ia, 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 Sala. Sala. Ia, ia. Ia, ia. Ia. Ui ai. Ia vaku ia Sala le la, anga e mafai o le tatou anga lea ua tau aofia suafa e le mafai ona. Ia, vaku ia Sala le la, ia vaku ia Sala lea. Ia, le Sala, ia. Ia. Ia, ia, kakia la, kakia, kakia, kakia. Ia sau e vaku ia tulaga o aiga, ave i luma o i sikena, ave 200 le 12 likia. Anga e tasi la ua likia. Ia, Lauago ma Lauago, tuku atu i o le. Lauago ma le isi Lauago. Ia, ua maea. Ha? Ia, ave le lafo lea o Kevaga Matua. Ave le la, ia vaku lua le isi tulafale. Ia, le isi tulafale. Ua maea. Ia. Le Kevaga Luisi. Ia, vaku Kevaga, Kevaga Luisi. Ia, o manatu lea Kevaga ma Vaifale, ia, na ua maea ona matou faamalulu atu ma avatu foi malu i puega. O le a foi se tofa silasila a le paia o le Faalagilagi ma se maimoa o lua tulafale, ia pau o se mea ua tapenaina aua lava ia le toe aso foi o le tuafafine po o le tina foi ia Aga. Ia, ou te iloa, ia, faalava mai e le Atua le lima vaivai foi o le aiga nei. Maua le tofa e paia i suafa nei, Tuala ma Sala, maua la lua faautautaga, ia, aua le feagai ai pea ma le afioaga aemaise o le tatou nuu. Ia, o le matou talanoa lea ma le agaga faaaloalo. Siaki le. 5251. Tapu lava se faamatalaga e fai ma fofoga molimoli i lele afio mai le paia o le Faalagilagi ia Tuala ma Sala. O se ia moe mauga o Salafai le vagaga fetalai Tevaga. Malo faafetai le faaaloalo. Pau lava le agaga e tatou talosia le agaga o le tina ia Aga po o le faletua o le Soomalo. E mapu atu lona agaga i le oliolisaga e faavavau. Ia, a o le agaga ia o le aso ma le faaaloalo ma le maau, ia o lea ua susu le paia o le Faalagilagi. O le ala lea o le laga o se matou faamatalaga, e faafetai lava foi o lea foi ua tulaga o aiga, aemaise lava foi ua e faaaloalo lava foi i le latou lua nei. Pei loa o le agaga, ia, Tevaga, ia tau ina agalelei le Alii i lenei aso. Ia, o le matou soso atu lea, e le umi se matou faamatalaga. A o le agaga e molimoli atu ai le agaga o le faafetai i lenei aso. Faafetai le maau, faafetai le milomilosia. Ia, o le matou tala lea e manuteleina taimi o totoe o lenei aso. Ia taape foi le viiga i le Alii, ia faapena ona agalelei le Alii i le paia o le Faalagilagi, ia aemaise lava foi le lua fetalaiga, lau fetalaiga Tevaga, ia aemaise foi le paia o le Faalagilagi o lena itu o le tatou aiga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, Tevaga, e le toe luaina le Vaega Fetalai, o lea e faafofoga le paia o le Faalagilagi, o lea ua fetalai oe matua foi e ave i ai le faaaloalo foi a le tatou aiga. Ia, malo faafetai, o lea a faapea ua tofa malie ma uta malie, ia o le mea sili lea ma taua. Le faafofoga lea Tevaga o lau fetalai, ia tatou faapea ona fai Tuala ma Sala. Ia, ae faafetai tele lava ua maualuga lava foi le aso i le afifio mai ma le tala mai o aao le paia ia te oulua suafa, paia o le Faalagilagi Tuala ma Sala, faafetai. Oi, Ia, tatou feiloai Sala. Lelei, tatou feiloai. Ia, lelei, ka ia ma sala. Ia, Vaga, faafetai tele, faafetai lava i fai le matua fetalai. Ia. Malo.